Ave. Pompei, cunc te humanitatis hereditas est, sicut archeologica vestigia omnia. Ad universos homines igitur pertinent. Scriptorium locus est, ubi cives, discipuli, rei publicae perfectique pariter laborant. Ad illa mereditatem celebrandam, et ille scientiam augendam. Archeologus operam dat sicut antenna. Signa etz antiqua tempora accipiens, interpretans et postea transmittens. Signa a longis temporibus deminuta sunt ed ad ipsis excavationibus omnino delenda. Sed signa etz pristinis etatibus nobis transmittenda sunt. Observabilia periendo, homines possunt querere abilis ipsis novas res et gignere novam intelligenti vim. Pratium signa ex antiqua tempora accipere ed interpretare abet, intelligenti vis pristina et presentis etatis est. Publicarum operarum observabilia aperire necesse est, quia archeologia res publica est, ita maiorem claritatem eget. E scriptorium periclitabimum ristruere Pompeiorum tabulam, in qua quattuor dimensiones fuerit. Archeologico observabilia ad modum magna sunt cum spectentur ad pristina metatem et pristinum tempus. Cogitamus aliquem coniunctionem inter archeologica res et eorum coniunctiones. Ista ipsa erint georelata et chronorelata. Abet isne qua consilia? Archeologi, observabilium philologi, discipuli, cives, et Pompei amantes ab universo terrarum, orbe omnes valete, in scriptorium let accepti erunt.